Mari kita belajar bahasa Bugis. Kali ini kita akan membahas bahasa Bugis bagian tubuh. Rambut, bahasa Bugisnya gemme atau weluwa. Dahi, bahasa Bugisnya alinro. Telinga, bahasa Bugisnya dacculing. Mata, bahasa Bugisnya mata. Mulut, bahasa Bugisnya timu. Hidung, bahasa Bugisnya inge. Alis, bahasa Bugisnya inying atau enying. Gigi, bahasa Bugisnya isi. Gusi, bahasa Bugisnya ngingi. Lidah, bahasa Bugisnya lila. Jakun, bahasa Bugisnya carido. Leher, bahasa Bugisnya ellong. Dagu, bahasa Bugisnya sadang. Punggung, bahasa Bugisnya alekke. Dada, bahasa Bugisnya aro. Perut, bahasa Bugisnya wettang atau buah. Pusat, bahasa Bugisnya posi. Paha, bahasa Bugisnya bonggang atau poppang. Lutut, bahasa Bugisnya uttu. Tumit, bahasa Bugisnya amputu. Mata kaki, bahasa Bugisnya kacing-kacing. Telapak kaki, bahasa Bugisnya pale aje. Betis, bahasa Bugisnya witi atau biti. Sikut, bahasa Bugisnya sikku. Kuku, bahasa Bugisnya kanuku.